Dyma llun yn ein blwyddyn 10, sy'n joio chwarae pêl-drod ar y fiar. Cyfle i gofio wrth i'r ffrindiau ifanc yma ddod i'r afael a cholli i cyd-ddisgybl a ffrind annwyl. Ym mis Mai, collodd Jacob Crane ei fywyd i lewkemia wedi brwydr 20 mis. Bydd yn galed, a mae dal yn galed. Hyd at heddiw, a'n credu bydd yn galed am flynyddoedd a flynyddoedd, ond o leif ni'n cael ein gilydd i helpu ni trwyddo y sefyllfa. Mae ei ffrindiau yn rhan holl bwysig o'r Jacob Crane Foundation erbyn hyn, elusen sydd wedi ei sefydlu i gofio am ei ffrind. Yr unig peth oedd e moyn wneud drwy gadael y fywyd oedd helpu pobl eraill. So, fel yn ei enw fe nawr, ni yn wneud yn union hwnna. Mae'r arian sydd wedi ei godi hyd yn hyn wedi mynd at ystafelloedd yn y Ronald McDonald House a roddodd help mawr i'r teulu yn ystod salwch Jacob. Nôl yn ysgol Bryn Tawe, ac mae ffrindiau Jacob yn paratoi am ei her nesaf. A ni'n mynd i bod yn defnyddio rein am y ras 10k. Ni'n mynd i bod yn gwisgo yn crysau gyda y Jacob Crane Foundation arnyn nhw. Mae hwnna'n bwysig i ni achos ni'n cario ei enw fe gyda ni ar bob adeg nawr. Mae'n obviously bwysig i dangos cefnogaeth ni, ceisio codi arian am Jacob a'r Foundation. I codi arian, neu drwy'r fel grŵp, dangos cefnogaeth, just popeth really. Pethau fel yna, mae'n pwysig i fi. Bydd atgofion melys am Jacob yn helpu pob un cam ddydd Sul, ac wrth galon pob un her yn y dyfodol.